Kastalatibyan! Kit ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Liklikan ti gurang-gura, tapno agari ti kapya. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Apay, saan matla maimimbagan day ta uyak maud? Ay, at dapay kit din gurigor ko Anya, kasano ngayon jeryon yun, inton bigat. Kaya't ko timapan, nga makastuyak mait. Sikati kang runaan nga umatendar, ta pamilyam di agriyon yun. Kat pamilyang meten Nay kamang ka nga roden, hindi pamilyang meten. Nay, nagkarong matanda ta uyak maud. Iso nga roda, sikat tulangan timapan makiriyon yun. Siyak lang, ay sana mabalain. Makitak tumanan di kalaban ko ijay. Ay, aging gaita. San kayo pa'y laang nga agsarsarita kinisuling? Tapay ko makasaritak day jasuleng. Nabayagan day taririyo Ay, uray pa'y dumanon aging kat panungpalan. Sana ka makikapya iti day jay at taaw. Syakit din ti umuna ang makitongtong. Pakpakawan! Intan, aldawan. Kasta ti itsura yu amapan makiriyon yon, nanang. Apay aya, anya ti dakas iti lang Insuot yun samot aminon nga alahas yu. Jakit di ipasikatan. Katadda nga ron alahas ka. Saan met nga rod agol dagita? Golda giti aritos ka. Sapay nagdadakkel, kun nagsisilang day ta bracelet kun kwentas yu. Ay indakit din. Mabita laang ijay. Agpakita talaang. Tapno awan ti makunkuna ni tatang mau. Ay nananang, uray la aguni-uni dagita alahas yu amagmagna. Bayam ka di laang. Day ta kwentas yu. Isunsamo day ta di ginatang ta iti sagsi 50 iti palengke. 25 ata tinawarak. Apay nga insuot yu pay laeng, kat madlaw mat apeke. Ay, saan mo't amadlaw apiki ka? Nala, magnatakid day tanay, asidig tanditaryon yun. Ijibag ko ngay. Addabag ko. Inkaabil ko dita, jay pagsuputak itiyawid ko. Dito'y bag ko nga inkabil yun, nanang. Ay, saan ka nga reklamo pay? Mamantikaan day to'y lipstick kan gamit ko dito. Anya ngay, nakasaganan jay video kiyan. Tartaray maanan mi pailaeng, mamay. O nagbayagan, makakankanta akon. Nay, di mo matlay batanan day tamay. Jak ngarod kayat ti maunaan. Kayat ko, syaklaan ti agkanta. Nay, agsangputin dagiti daduma kakabagyan. Ay di mo liplipatan Awagan naklatta iti mami. Dagitadan daan ti bebang. Adan ti kalaban ko. Apay ngay, tanagdiretsyo matan ni nanang mo ije kusina. Tumulong ka nung agluto. Sa bagay, talagaan nalay nga agluto ni nanang mo. Ni nanang mo ngay mat. At ije sangwanan ti bidyuk yan. Ururayin na matarimaan je bidyuk yan. Agkanta? Isumat ti kunahan Sige, tadenggan tayo mga rod ti panagkanta na inton madamdama. Ay na, naragsak da ito'y a family reunion tayo Ay, taado tayo. Ngam ni tatang, saan ang makaumay, tagsaksakit ngamin. Ni dadik maut. Madamada nga agin inom. Dagi jay daman Ay, ngagpayso. Ibagam, ta saan daunay ngagbarte. Anya ti imbagbagaken ka ni Daisy. Nagkinumusta kami laeng mata. Impalastog na siguro nga agtrabaho di ta munisipyo anya. At daaya matimbaga na akasta. Ay kat imbagam kumamot nga ijay kakapitulyo nga agtrabaho. Ni mami mat. Pinalastugan, di pinalastugan. Nay, mayat san dia bidyuk yan, mamay. Ay kat,
Kumansyonak nga ruden ah. Heh, di pa umay tumulong agluto day jay asuleng. Unay kayon ayan nanang. Sao kayo asaong agluto kayo kadilat na. Anya nga iti umay na aramidan ditoy, agdonya. Day jay lagpaspasikat ti amuna. Kano agpilpilin samot ti kantaon na. Hoy, suleng! Umay ka tumulong ditoy nga agluto! Ala ni nanang. Ay na. Buyay. Ay. Adan samat perdina da ito yung mikropono. Anya kumangay ti Perdina. Ay. Paguya ka nakmat. Ay, day tabusis mo ti adda Perdina. Ay, jakmat lang makakansyonan. Kano nalaingak mo't idi ako mansyon. Ipasublat mo kit din day ta mikropono. Tayong kay tulungan ni Auntie Bebang aglutaw. Nambarak. Ay sa anak nga imay dito, itapno agluto wenno aginaw. Ay bayam aday dya abibang, ti maparigat di ta kusina. Tagro-pro pamot amed. Ay, ayan ni daddy. Makininom ka dagiti kakasinsin na. Ay, ingka madamagan, nupod no nga adasaga na alitson. Diyak mo makita ti bagbagada alitson. Ay, lakay. Lakay. Ano arabidan dito lang. Sip-sip utak at tumakdar ka dita pag-iinuman nyo. Itay ka pa'y nga ay ayaban, anggam saan kamot at tumaltalyaw. Ay, apay aya. Ayan na ngay jay litson, ako nam anak ko kontributan nyo nga kakabsat. Ay, saka mo Ay damagam iti nakaigam iti pundo. Ay amangan mo't ni imbulsana, kat awan ti maramanak kan mayawid ko alitson. Apaw, nagadwa sa gana. Dahil tala, biru ka. Litson nga rod ti kayat ko. Itaaklamanon ang makaraman iti litson. Ay, mangyawid akpay iti kudil na. Taisukat ti paborito. Disay, anya ti aribungbungan da ije lamisaan di tarwar. Jay ka idil-deliver da alitsong nanang. Ay, adalitson, nakita? Nagdakkel alitsong. Ay, nasaya at mayak. Makaramanak matlangan iti litson. Ay, nabayag nga inararapaap ko day takot. Ingka man kid di mangkiddes iti kudil na. Da kayo mo nanang. Madamada pa'y lang aluklukatan. Ay, tapno maramanan ta. Jay kudel ti paborito. Ay na, unay mo tan. Di mo't lamawan ng titaw iti aglawlaw ti litson. Isulat sip-siputan ba? Ay, kat nun nakasaganan da ito'y pangisuputak. Ay, ilambag mo man dahi tasupot. Saan tayo pa yan ang nagad? Kunakman nun nakaluto dan. No, kung mga minta, timulong ka di kusina, di nabiit ko ma. Aging gat adda di taday taabebang. Hay, Jack kaya timapan di ta kusina. Sunay kay lakit din na ya. Ano pa'y dahi ta aririyaw ko ni Bebang? Sangapulon atawon. Ha? Pa'y malagi pa noon niya tipuon tinagririyan niyaw. Nagriri kami. Gaputa di na amo nga isubliti binulod na amalokong. Anya? Dahi talaan? Sinuratak pa itinagan ko, idinakitak ijay balayda. Ang iniris na dyan nakasurat anagan ko. Sana ibaga ako kuwana. Ha? Agasem ngay day tanga ugali day taabebang. Ni, nanang, agsinsinyas dan ijerwar. Irwar ka nun dagito'y naluto tamangan tayon. Jay litson ti bantayam day say. Naskan ang makayawid ak. Agpipila dan ijerwar. Nagadugayam ti kakabagyam Kaaruban samot dagita daduma. Kino kakabagyam amin nakaruba? Ay na,
Nagatidog ti pila iti panganan. May busto lakit din jay lechon. Aha. Apay nga maibus ka nagdakilan. Ay, masapul nga umunak iti pila. Ay, agure ka. Sa dinong ti papanam. Ay, kat inak sumingit ijay sangwanan. Ay, excuse me. Dito yak man sangwanan. Ay, say, napanmutan iti sangwanan ni Suling, di say. Simingit matan. Ay, sos! Ay, sana mabalinday ta. Un-unan nagpayan na nagluto. Ingka iba ka nga agpalikawd. Siyak pa'y mati ibaon nyo, nanang. Da kayon Ay, ambumota dyan kasarsarita na itabakaw. Ay na, panawunon tapno agsarita kayo. Ay, saan? Nagkunakan ka. Nangato ti pride ko di say. Diyak mabalin nga ibabakan ko na. Ay, dandani akon makaala itilit sound. Nakasagana mo tanda ito pangisuputak iti kudil na. Ay na, kasla nagi mas jay lapayag na. Ay, madlaw da nga tano pergisak jamay sa alapayag na. Na. Apay nga nagpasango mo ni Bebang. Imasidagan apermi iti ayan tilit sound. Ay, kuna na siguro ajak na siputan. Adamot supot na apadak. Ano nga tati aramidag? Tsaka ita makisarita kun kuan Ang naskan. Asit gakman, tako silapak, bareng makadlaw. Nagsarang-sanga na iti kodil tilit sound. Nagnanam ko naman. Nay, apay ngay masidog kanyak ni Suling. Kusilapan nakmatan. Diyak ikas kaso. Basta agisuputak iti kodil tilit sana. Ay, Bibang. Aglablabas ka na. Ado na yun day tanangal-ngal ka na isupot mo alit sound. Di agisupot ka, no kaya mo? Na, pumanaw ka nga rudan Tasyak matan ti agisupot. Papanawan na kit din. Hadyak pa'y napuno na ito'y supot ka. Agpaigid kan. Nita. Nakapatinga ka kaiday. Na. Di nakiwala na. Ay, iduron kan no saan ka pa'y lang agpaigid. Taagi duron nga agpaisaw. Napigpig sa kakat ngam siya ka. Ay, imbaglakid dahin tanatanggal ko jelit saan kat saan anak naga. Siya tinang-tengal. Tasika, day talag supot tig igamam. Kat si kangay, natanggal ko kunam. Kat lapayag lang, mat day ta iniggamam, tagayam, iso, ti isupot mo. Ay, unay lakit din aya. Ay, agpada kayo, anak ka isupot itilit sound. Apay nga agapa kayo. Ay, sana siyak ti makiap-apa, ni Suling. Na, apay asyak, kat naglawag asika. Anya nga tano agin nalamano kayo adwa, tapno malpasan day ta aririyaw. Total, may salangmet amalo kong tipuon ken gapot ti panagririyaw. Pabasulan na kay nalang di malukong na. Ay, ang pinakawan kay kadain. Tani reunion tayaw. Tapno malpasan day ta. Ay, Suling. Ay, di nakman kalbi-kalbitan. Tadyak kayat ti makikapiha. Ay, saan ka makikapya ka ni Bibang? Ibatin tayo supot mo alit sound. Day, apay ngay. Aramidag alit sun paksiw day toy. Alangan mo't asyak ti makikapya. Ay, alan Suling, tapno malpasan. Ay, sige man langan. Bibang, agin na lamanutan talipatan tantigura ta, ititunggal may sa. Ay kat, wanan Kita nyaw. Uray nagiti kakabagyan, kaya papalakpak da. Maragsakan da, tanagsarita kayon. Imbris ka no, Suling. Imbris pay, sige Mayat akitaan. Tay ko na dangarudan.
Kakabagyan ang nalaing agumura ken umapa, saan ang mapagwadan da kita. Doon da dagiti kakasta. Ay, ipakitam asabali ka kadakwada. Tapno respetaran ken pagraumanda ka. Sanaya. And ito titandaanan nyo. Lipatan ti gurang-gura, tapno agari ti kapya. Ay, unayin abannog ko anak kiryon yawn. Disay, ayan na nga, initatang mo. Ni, awan mo't dito'y pagididaan na nanang. Napananan nga'y kaagsaksaket. Nanang, agab-gab yun mo't ijayruar. Nay, apay nga'y. Nalipatan ng samot nga agsakit. Ay, inakman ayaban. Ay, lakay! Anya ti raramidam? Nalawan da ito'y nagabyon ko apagmulak itinatag. Kumusta ti riyon yaon? Saan ka nga agsakit? Sa anak metket nga agsakit. Kung kunaklaeng dayjay, tapno si kati makiriyon yaon, ket agkapya kayon kinisuleng. Anya, kayat mo asawa nagdrama ka laang. Nagbayag nga minin dayjay aririyaw, kababain pa'y kitdain. Kahit nagsarita kayaon, Wana, nasaya at matnukas tabakait. Ayan nga rutin nyawid mo. ay aday jay umay kanta, umay muramanan. O di adamot lang serbiti riyon yun. Nagkapya kayon kinisuleng. Dri na anak gayam. Kastala ti biyaga bakit? Ket sapay ko tawanan ti makaapa makabagyan tayo. Kanarigat ti adda kaapa na nanguna no kabagyan. Titan gagayan, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Liklikan ti gurang-gura, tapno agari ti kapya. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.